Emangnya kamu teh masih kutuan ya? Udah diobatin semalam, cuma kagak tahu ini gatel lagi. Rontok lagi. Raya nelpon kagak sekolah. Assalamualaikum. Nya, rambut ayah rontok nih. Gimana nih, Nya? Rontok gimana? Rontoknya parah, rambut ayah tuh kusut. Malu taunya kalau mau ke sekolah. Ya udah mending lu sekarang pulang deh, kakak usah sekolah dulu ya. Jadi pulang nih, Nya? Iya udah buruan pulang. Ya udah deh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana ya? Gue disuruh pulang sama nya gue. Suruh pulang? Aku anterin ya? Kagak usah Anwar, mendingan lu ke sekolah aja terus nitip. Bilangin ke guru kalau gue nggak bisa sekolah, lagi sakit ya. Terus kalau sakitnya mana? Ntar nyusul. Nyusul? Ayah. Terus surprise-nya gimana? Udah nanti kapan-kapan ya. Assalamualaikum. Kapan-kapan? Waalaikumsalam. Ayah. Gagal lagi deh surprise-nya. Ya ampun, masih banyak kutunya. Aduh. Wah, ini pasti gara-gara obat kutu dari Bang Opi semalam. Aduh, bagaimana nih? Udah kutunya kagak hilang. Rambut ayah rontok. Pas main bola tuh ganggu bangetnya. Apalagi ya, Nya. Ayah tuh selalu diledekin sama si Dona. Katanya ayah kutuan. Dona lawan main bola lu? Iya. Yang maknya bibirnya lancip? Yang nyaranya menor? Kebangetan. Raya, gimana kalau digundulin? Kayak Ronaldo, pemain bola idolanya. Cakep tuh. Kayak gini ya, Nya? Iya. Kayak Ronaldo ya? Cakep sih, Nya. Cuma masa ayah pakai kuncung kayak gini? Kagak mau ah. Ini kan yang zaman dulu punya, udah nggak ngetren sekarang. Ayah kagak mau. Nah, kalau kayak gini ayah mau. Lagi tren sekarang, cakep. Gini aja lah, Nya, pelontos semua ya. Iya deh, yang penting kayak Ronaldo juga. Cakep tuh. Bang, inget ya Bang, botakin kayak Ronaldo pemain bola idola gue, Bang. Siap, Po. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Beh. Halime nih. Lu, Meh. Ada apa, Meh? Bang Opi ada nggak? Ada, no, masih molor. Ada masalah apa lu nyariin abang lu? Hah? Pokoknya Halime kagak mau tahu. Babe mesti omelin tuh Bang Opi. Ada sendiri dikerjain ponakan jadi korban. Astagfirullahaladzim. Ye, ntar gue omelin. Ya udah, Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.